Pulana sanam bujung jate o video nai tongai ro o video no share khaire bai jadi jate Bisramganj area o soina bagai obongkha manai khorok chani mobile kamai thangka mia bo Bisramganj stol dui tara tolao bo kaisa duano shopping khaitongma khana mani ro paimani hinka aro bo mobile pe rang rok pe khaitini ke mobile berai re khang no nugun video o berai re mani bo tarang thangjagriya hinka aro kaisa boro nugui bo khosai tarang thangka abo khokjang mani ya bo niji pokjaga hingo onyo boro khosai tarang thangka jate je Bisramganj ni boro rok tongnai rok a mobile khosai tangnai borok no sinika hangke please iko ang number screen o rijak o number o call khai gorongui mano Black one azak manai anamia text khaika bai ne help san ka hakan ang naje tini phung sunu gung go tini phung ta ma sading gang ke ko bini mobile kama mani ane kise help khai daga dehni bo video dai de kata jate bini mobile mana ni bagai ge ko norong nai tong di nugana ni ko je kan je kazak sundak abono a mobile na nugi khosai tarang thangata naji bota khosai tarang thangana iko na khana di kaham ka naina ribi ni makhang je Bisramganj parao tongai rok sisini naibe dikisa sinui jate je a borok mobile khosanai bo nung a video no nugui tongkhang ke phirgui ri mana ni ba jenai mane rena ning thung hoja ui kono rok nai di sisini borok no iko na de